Tagaloa tū mai, tū mai, Tagaloa tū ki luga, hei ō, hei ō. Monū, monū, monū Tagaloa. Fakaalofa lahi atu Niue Fekai, tau tui, tau iki, tau alaga vaka ha Niue i Aotearoa. Pihia ki a tautolu oti, ko e tau hologa ha Niue Fekai, ne kua mamata mai ke he fakaholoaga nei, ke fakamanatu aki e 47 tau he pule fakamotu ha Niue. Fakaalofa lahi atu, ha ko e fakaalofa lahi he Atua. Let me acknowledge also the traditional owners of the land on which we live. I pay my respects to their elders, past and present. Kua puhala atu ke he lakau hila e tau fekau fiafia pule fakamotu ha Kirikiriroa he tau nei, ha ko e tau puipuiaga mai he COVID-19. Fakamolemole, ti tutū ki luga, ke uhu e lologo motu, ko e Iki he Lagi, mo e futi e matini, ke kamata ai e fakaholoaga pule fakamotu. Ko e Iki he lagi kua fakaalofa mai ki Niue nei, ki Niue nei, kua pule totonu e Patuiki Toatu, kua pule okooko ki Niue nei, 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 kua pule okooko ki Niue nei, kua pule ki Niue nei. Fakaalofa lahi atu, fakaaue ke he lilifu he Atua, ki luga ia tautolu oti kua maeke ke feleveia ai ke he pogipogi nei. Ko e higoa haaku, ko Matamoka Tuhitau Pasisi. Hanei kua nofo ai ke he maaga nei ko Hamilton, mo e haaku a tau fanau, oue tulou. Kia onoono a tautolu ke he tau puhala i mua, ha kua nākai hagahaga mitaki ke he magaaho nei. Ka ko e magaaho nei, to liogi e tautolu ke fakamonuina tautolu a pule fakamotu ia. Ha mautolu Matua nai, ha ha i lagi. Fakaaue ke he haau lilifu mo e haau totonu, kua leveki mai a koe a mautolu, mai he tau tau kua mole, ka hoko mai ke he magaaho nei. Hagaao atu ia mautolu, ke fakamonuina mo e fakatumau ki mua ke manatu e ha mautolu a pule fakamotu, ke he motu fakaeleele ko Niue Fekai. Fakamonuina ke he tau mamatua, mo e fakatufono ke he motu Niue, pihia foki ke he mautolu kua nonofo ai ke he magaaho, ke he motu nei. Oue tulou mamatua nai, ke fakamonuina mai ki a mautolu. Pihia e tau ole lalo atu ke he haau a higoa lilifu. Kua tukutuku atu ke he magaaho nei, ke fakamonuina mai, ke foaki mai foki tau mai mua ke he pule fakamotu a Niue Fekai, oue tulou. Amen. Fakaalofa lahi atu, ko e higoa haaku ko Corey Poimatagi. Hau au i maaga ko Kirikiriroa Niu Silani mo e Mutalau Motuapa. Fakatai 3, kupu 5 mo 6. Ke Atua a koe ki a Iehova, mo e haau a loto katoa. Ka e aua neke falanaki a koe ke he haau a pulotu. Kia manatu e koe a ia ke he haau a tau puhala oti. Ti fakahakohako ai e ia haau a tau puhala. Ko e tau manatu ke fakavē aki e fakamanatuaga he Pule Fakamotu mai he maaga ko Hamaketoni, Kirikiriroa. Ko e heigoa e hagaoaga he tagata Niue? Ne fakakite mai he Tohi Tapu e tau hagaoaga mo e tau puhala ke takitaki aki e tau momoui ha tautolu he mouiaga nei. Pehē mai e tohi ko totou: Kia tua a koe ki a Iehova mo e haau a loto katoa. Kia tua a koe ki a Iehova mo e haau a loto katoa. Trust in the Lord with all your heart. The phrase "trust in the Lord" occurs 180 times in the Old Testament. Therefore, we know it's an important part of God's success formula. The Hebrew word for trust expresses that the sense of well-being and security which results from having something or someone in whom to place confidence. Ko e Atua, ko e takitaki fakamua ke muitua a tautolu ki ai, tuga ni ne tohia ke he lologo he motu, ne pehē, ko e Iki he lagi. Kia tua mo e falanaki ki a ia, ka e aua neke falanaki a koe ke he haau a pulotu. Ko e maamaaga mo e pulotu he tagata, nākai maeke ke fakatatai ma e Atua. Tau matakainaga Niue, kia pipi mau e koe e Atua ke he tau puhala oti he haau a moui. Kia mailoga e tautolu e tau fakaakoaga he Atua, ke lata ai ma e ha tautolu a tau momoui. Ko e Atua ni e hagaoaga he tagata Niue, mo e tau atuhau Niue, ke puhala ai ke he kautū he lagi. Kia fakamonuina he Atua e tau fakafiafiaaga ke lata ai mo e aho Pule Fakamotu, ti pihia ni ke he Faahi Tapu Vagahau Niue, mo e aho he maama, ko e aho 26 ia Oketopa. Kia tupu olaola e moui he tagata Niue. Tukulagi. Amene. Fakaalofa atu, ko e higoa haaku ko Vahanoa. Amanaki au ke talahau e liogi fakahiku. Kia hufeilo a tautolu ke he Atua mo e liogi. Ha mautolu a Matua ha ha he lagi, oue tulutulou ke he haau a takitakiaga monuina. Kua hohoko mai ke he fakaotiaga he fakamanatuaga Pule Fakamotu ke 17 e tau. Oue tulou ke he haau a fakaalofa mai ke he tau Niue oti ne nonofo ai ke he lalolagi nei. Fakamonuina ke he ha mautolu a motu tote ko Niue, fakamonuina ke he Palemia mo e Fakatufono. Fakamonuina ke he Fakatufono ha Niu Silani. Ke tumau e tau lagomatai ki Niue. Aua neke uta e koe a mautolu ke he kamatamata. Ka e laveaki mai e koe a mautolu he tau mena kelea. Ha ko e mena ha ha ia ko e kautū, mo e malolō, katoa mo e fakahekeaga, tukulagi. Amene. Tuku atu e tau manatu fakaaue lahi ke he tau matua Palemia, tali mai he 1974, ke hoko mai ke he tau aho nei. The late Honourable Sir Robert Richmond Rex, Honourable Misiagi Mene Young Vivian, the late Honourable Frank Fakaotimanava Lui, Honourable Sonny Elia Lakatani, the late Honourable Sir Toke Tufukia Talagi, and the incumbent, Honourable Dalton Tagelagi. To nākai nimo foki e tau mamatua ekepule, mai tuai, ti hoko mai ke he tau aho nei. Although Captain Cook discovered Niue in 1774 and called it Savage Island, Niue's contact with the outside world was not established until the dominating influence of the London Missionary Society, 1846 to 1901. LMS had become entrenched in the Pacific Islands to spread the gospel. George and Frank Laws, missionaries for the London Missionary Society, were the first to devise a code of written laws for Niue, perhaps to introduce organised public administration. Niue petitioned for British protectorate in 1887, 1898 and 1899, but wasn't annexed to Britain until 1900, and then transferred to be included in the New Zealand boundaries in 1901. The responsibility for the administration of Niue at the time was shifted from the Western Pacific High Commission to the New Zealand Parliament in mid-1901. The acting resident agent, Percy Smith, was tasked with setting up the administrative structures for Niue and the very first Fono Tufono, Niue Island Council, on the 22nd of October 1901. In 1960, the Fono Tufono was changed to the Niue Island Assembly. In 1973, Mr Robert Rex noted two key concepts of self-government and free association. One, the need to satisfy the requirements of the Declaration on Colonialism, and secondly, the need to make adequate provisions which take cognizance of the desire of the Niue people to continue economic and citizenship ties with New Zealand. In 1974, Niue Island Assembly became the Fono Ekepule, Niue Island Legislative Assembly. The 19th of October is always regarded as a day of historical significance in Niue. It is Constitution Day, Aho Pule Fakamotu. The day marks the anniversary of the signing of Niue's Free Compact of Association with New Zealand, giving Niue independence. Celebrations always starts with a flag raising ceremony, typically held at the Niue's Parliament building. The Niue flag is raised, usually alongside the New Zealand flag, to show the country's status as a self-governing state in free association with New Zealand. However, there have been some years where the Niue government has refused to raise the New Zealand flag as a political statement. Constitution celebrations last for three public holidays, which effectively turns into a week-long celebration. The days following are usually filled with cultural festivities, tau koli, lologo, mo e falu a tau fakafiafiaaga kehekehe ke fakamanatu aki e faahi tapu pule fakamotu. Ole atu pehē ma tau matakainaga Niue. Kia lali fakalahi ke puipui mo e lalaga ma e atuhau. Protect and foster our vagahau and aga fakamotu for our future generations. Fakaohooho atu pehē, lali fakalahi mo e taofi ke mau e tau fakamanatuaga pehē nei ke lata ai mo e atuhau mai mua. Kumikumi e tau puhala ke fakamanatu e aho 19 ia Oketopa. Futi e tau matini Niue. Kai e tau kai motu. Lologo mo e koli fiafia. Hufeilo ke he Atua ke tumau e leveki ki a Niue. Kia fakamonuina he Atua a tautolu oti. Ti pihia ni mo e ha tautolu a motu tote ko Niue Fekai. Monū! Monū! Monū, Tagaloa. Kitu, kitu ea! Kua loto ua, nofo po ke fano nākai iloa e mana he loto.